Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magi na madolo? Samana itu macakkarudu. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Bapak Ibu seluruh yang hadir pada malam hari ini, insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase nennia pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, sehingga pada malam hari ini kita hadir semua di tempat ini. Puang Allah Ta'ala de' nengka napettu nawerekki pappinyameng, de' nengka napettu nawerekki pappidalle. Iyatona kapangngi Bapak Ibu e tanranna he, tanda kita magi nasuroki Puang Allah Ta'ala makkasiwiyang esso wenni, nasaba pabberena Puang Allah Ta'ala de'to nengka napettu. Bahkan makkedai gurutta, namo tiju sebenarna nadekki lasa Puang Allah Ta'ala, parellu tokki sukkuru. Magai nasaba ko nawerekki lasa Puang Allah Ta'ala, iyatu tanra makkeda napoji mopaki Puang Allah Ta'ala. Naengngerang mopaki Puang Allah Ta'ala. Pabbiasa tauwe takkalufa, yekko nakenna pappinyameng. Makanya Allah berikan kita musibah, Allah berikan kita ujian, sarekkuammengngi lisuki femeng mingngerang i Puang Allah Ta'ala. Makanya ko narekki lasa Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Ya, ifamegai sukkurutta lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja tafamegai reketa, nasaba pappinyamenna Puang Allah Ta'ala luar biasa. Bagaimana cara kita mensyukuri? Ya, dengan bersabar. Sabbaraki tarimai pabberena Puang Allah Ta'ala, agi-agi nawerekki Puang Allah Ta'ala tu sukkuru. Bisa dengan cara berzikir kepada Allah. Ya, apa itu zikir ibu, Pak Burato? Bisa dengan membaca Al-Quran. Ya, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Yaitu Al-Quran ifaturungi sebagai petunjuk, juga sebagai obat. Jadi itu sebenarnya Quran ibu, Pak Burato. Aga pura dibaca, Ustaz, ko nakenna-kenna ki lasa? Agi-agi. Pammakkeda Nabitta, "Ismi minal Quran syi'ta wa ma syi'ta." Sininna lise'na Qurangnge pabbura maneng. Ya, jadi agi-agi tafala, iyanaro tajappiangngi lasata. Iyanaro tajappiangngi lasata. Makanya saya sering sampaikan, yekko macuani, 60 taung umuru'ta, 70 taung umuru'ta, aja nami ladde paddoangeng tapala. Siladde bawaki mapala, Ibu. Iko mega makkukku to? Baka gurutta-gurutta pagguruki, ku meloki sogi, iya tabaca. Ku meloki malomo-lomo dalleta, iya tabaca. Ku meloki iya, iya tabaca. Mega ladde paddoangeng. Apa macuani kasi? Iyafala iye wennie, iyallupai sibaca. Aja na mega ladde tafala, siladde amaki makkapala, degaga jama-jama jaji. De? Aga parengga Ustaz, akoranna tabaca. Aga ritapala ko korangnge, nasaba makkeda Nabitta, sinenna lise'na korangnge, fabbura maneng. Mafeddi isiki, degaga faddoangeng iyafala, de nisseng makkeda aga faddoangenna supaya mafeddi isie. Agi-agi tapala ko korangnge. Al-Fatihah tafala, iyanaro tajappiangngi isitta. De tafala Al-Fatihah, alhamdulillah. Pada-pada moi. Iya, mau dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayami ko mawatang mopi otae makkafala, ya makanja, ya ko situmpui. Bettuanna makanja ko iye lasae, iye to faddoangenna he. Tapi iye ko makunruni otae, macuani, aye jana. Jana mi kalau ada faddoangeng tafala. Ya, ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Termasuk itu Bapak Ibu, kunjung ke minta to malasa to. Biasa kan kesingka keluargata, sahabatta, fadatta majelis taklim tama rumah sakit. Yang pertama yang harus diurus itu aga matu bacai kulettuka. Aga matu bacai kulettuka, pamagai. Iya mega idi, iya ko sijanci-janci ni rekeng melo mitai sahabat atau ke rumah sakit, tapaga yurusu beppa. Aga melo mutiwi ko? Biskuit iya, iya roti, iya, iya. Lettuki matu rumah sakit, tania to malasa to manre. Tania to malasa manre, dia manre, pajagana messo. Pajagana mi messo. Iyaro farellu ifasadia di aga melo tajappiangngi to lasae, to malasae. Ka biasa berettu ni koro, kan itu kasi anak-anak pona, tabe Fong Aji. Tajappi-jappi mani kasi tomatoae, maladde-ladde kasi lasana. Aja takkada ai de wisse majjappi ya. Aji bawang ma, jappi bawang ni aja anu tafala. Coba kira. Al-Fatihah tafala, Al-Fatihah tajappiang. Al-Ikhlas tafala, Al-Ikhlas tajappiang. Tafala maneng mo iyaro, poncomo. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, inna a'thaina. Iya maneng tajappiangngi, ko de tessengi paddoangenna. Akorang. Artinya, iya maneng tajappiangngi akorangnge, iya ko de tessengi paddoangenna. Ya, kan paddoangenna, Allahumma anta syafi, la syifa'uka. Ko de tafala iyaro, akorang bawang. Magani pale, Ustaz? Iko de siseng ga yafala, engka mo yafala pakorangnge, tapi aya'mi, aga unina ero aya'e, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya maneng tajappiang. Pakorang betul. Aja mo tabbui. Ya. Bici-bici ni, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, selesai. Akorang mato, paddoangeng mato, bettuanna rekeng iyatu lasae pole okko Fuang Allah Ta'ala. Jadi, iyapa nawedding paja lasae ko nale Fuang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, ale lasanna he. Falesui kasi kesehatanna." Itu semua doa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua datangnya dari Allah. Apapun itu, baik kesehatan, baik ke penyakit, itu semua datangnya dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Bettuanna Fuang Allah Ta'ala pawedding malai, Fuang Allah Ta'ala pawedding padisikki dengan mengambil apa yang diberikan kepada kita. Ini jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kita kembali, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Malam ini saya dengar tadi alena pengurus TPA, tahun-tahun diperingati Isra Mi'raj. Alhamdulillah, barusan katanya malam ini, masino-sino. Pamageng kania massama, termasuk saya tadi lewat di depan Masjid Hajratul Aswad, kue cedena Bandungange, mamiraja tu kita koro. Iya, mamiraja tu. Jadi memang malam ini banyak yang bersamaan dan itu berdekatan. Dan memang, ya, memang itu kalau Mi'raj, ya, Isra, apa, peringatan Isra Mi'raj dengan peringatan Maulid silaingeng ladde memang beda. Yekko mammaulu terkadang ko masigi di dalam masigi. Karena pernah juga satu kali saya di sini peringatan Maulid, banyak sekali orang. Ko Mi'raj makurang tau, nasaba memang sejarahna iyaro beda mettoi. Ya, tapi coba riku gare tanaya. Ibu, oh Ibu, yekko mammaului mega tau, ko mammiraja makura-kura tau, aga passabarenna? Gara-gara apa? Tello. Ko ibu-ibu e tappa tello mi nangngerang. Kasi nakapa ko mammiraja ki engka tau pura ipatetto e. Tania tello, Ibu. Mage namarua ko mammaului tauwe, nasaba iyero ibahas sekkoro ajajingenna Nabitta. Seakan-akan makkebettuangngi mario maneng tauwe wettunna jaji Nabitta. Makanya mega tau ko mammaului. Pamage mario maneng tauwe. Bahkan sejarahna wettunna jaji Nabitta, amurena lagi yang membenci Rasulullah, mario Abu Lahab. Kenal Abu Lahab, Ibu? Ibu? Kenal Abu Lahab? De. Ketua Qurannya tuh, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Abu Lahab ibahas ketu. Depa namate, iponis pimmi ranaka onronna. Magai, napuji ladde curita jai Nabitta. Bahkan nabenci ladde Nabitta. Tapi mario wettunna jaji Nabitta. Itu gare. Makanya itu ko maulu, mega tau pamagi, mario maneng tauwe. Maga pada ko miraja makura tau, nasaba sejarahna miraja e, wettunna nafau Nabitta makkeda, "Puraka nafallalempenni Puang Allah Ta'ala, degaga to mateppe." Degaga to mateppe seddi bawang, Abu Bakar bawang mateppe iye sesae, makkeda manengi mabbelle ko Muhammad. Makanya to ko miraja makkura-kura tau, pa memang makkura meto mateppe ero beto tue. Seddi bawang mateppe, Abu Bakar bawang mateppe, jamaah dirahmati Allah. Yang kedua, mage iya ko miraja makkura-kura tau, nasaba biasana pembahasanna mirajae, intina mirajae sempajang. Na iyana sempajangnge samanna magampang tahi marejjing tau napigau. Magampang tahi marejjing tau napigau. Coba gare tana ibu. Ibu. Oh, ibu. Iya tega mawatang ipigau haji iyarega sempajangnge? Ibu. Oh, ibu. Tega mawatang ipigau, ibu? Haji iyarega sempajangnge? Pusing dia. Pusing. Lo makkeda haji e, mega apa to antri? Tengah egana to antri makkokkoe. Mendaftar ki e, nala deceng sudah ada persamaan setiap kabupaten. Makanya Kabupaten Wajo paling terbanyak yang berangkat. Ya, Bone, kemudian Wajo. Kenapa? Nasaba Wajo paling mega antrianna untuk berangkat haji. Makkokkoe nasaba mau diratakan, 25 tahun. Jadi, ko mendaftar ki sekitar 25 tahun baru kita bisa berangkat. Iya, biasa 45 tahun. Menurigana tau antri. Iya, na yakia de padang kaya wanita masigi antri te massempajang. De magaga. Iko masigi surai ko de magaga Sri. Burri antri masigi to ko massempajang. Jamaah dirahmati. Berarti mawatangi sempajangnge na haji. Padahal pun te magampang. Te mai pernah mawatang. Mawatang maggalung tapi de nassempajang. Mawatang maddare tapi de nassempajang. Mawatang mappuasa tapi de nassempajang. Ya, itanai pappuasa yang makkeda we maka mawatang ladeki mappuasa tapi de tassempajang. Na isi naseng puasae, ya ko genne siuleng cappuni. Iya sempajangnge, iya sepacauka, pada ka cappuna. Esso-esso ki, wenni-wenni ki. Iyanatu sabana nasaba pabberena Puang Allah Ta'ala esso-esso to, wenni-wenni to. Makanya nasuroki massempajang Puang Allah Ta'ala esso-esso. Yang kedua, ya, taroni bahas masalah sempajang, Bapak Ibu. Iyatu sempajangnge, Bapak Ibu, salah satu cara kita berkomunikasi dengan Allah. Salah satu cara kita berkomunikasi dengan Allah. Kan coba gue, saya tuh Ibu suka sekali komunikasi dengan Ibu. Kita tukar pikiran Ibu. Pak, boleh jadi engka tapaham, engka diupaham ya. Makanya saya suka komunikasi kalau ceramah. Sebenarnya Ibu, niga mapparellu sebenarnya? Niga mapparellu, idi ga mapparellu ku Puang Allah Ta'ala atau Puang Allah Ta'ala mapparellu ku idi? Ibu, idi mapparellu. Yekko idi mapparellu, Ibu, aga natapegau? Kita dekati Allah atau kita jauhi Allah? Dekati Allah. Bagaimana cara mendekati? Sholat. Jadi nasaba idi mapparellu ku Puang Allah Ta'ala, makanya kita harus mendekati Allah. Bagaimana cara mendekati? Sholat. Magai, idi kai hadere he, pasti mega maneng dosata. Makanya mangolo ku Puang Allah Ta'ala melo dampeng. Wedding amma nadampeng dosata Puang Allah Ta'ala. Sehingga nabage Puang Allah Ta'ala waktu sempajangnge mancaji lima. Mancaji lima. Ada di waktu subuh, ada di waktu zuhur, ada di waktu asar, ada di waktu maghrib, ada di waktu isya. Magai, nasaba iya rupa tauwe maddupa-rupa nanroi madosa. Engka tau madosa ko ele'i, kasempajang lohoro tajengngi. Natajengki Puang Allah Ta'ala ko lohoroi. Engka to tau madosa ko lohoroi, itajeng ko Puang Allah Ta'ala ko assarai. Melo toba. Tegare. Engka tau madosa ko wenni, itajeng ko mangaribi. Engka tau madosa ko wenni, itajeng ko issai. Engka to tau madosa ko matinroi. Engka tau madosa ko matinroi, Bu? Ibu? Engka tau madosa ko matinroi? Engka. Engka to tau matinro tapi manana coba aja. Ya, jemaah. Madosa ko wenni, engka subuh tajengi. Makanya dibagi menjadi lima. Ina sabana fue magai na lima waktu sempajang, karena manusia itu berbeda-beda tempatnya berdosa. Makanya ketika kita berdosa, kita harus kembali kepada Allah untuk mengingatnya. Ya, sempajang apa sana? Dosa-dosa kecil diampuni oleh Allah ketika kita melaksanakan yang namanya sholat. Ya, nasaba makkeda metto Puang Allah Ta'ala pakurangnge, Aqimis shalah tarafain nahar. Ya, pegau sempajangnge di dua ujung tepi siang. Bettuanna iyaro tamai subuh, lohoro, assara, mangaribi. Iya. Kemudian lail dan waktu malam itu tamai isya. Magai innal hasanati, sitongeng-tongenna decengnge, bettuanna sitongeng-tongenna sempajangnge, yuzhibna sayyiati, akan menghapus, akan menggugurkan keburukan. Ya, bettuanna iyaro barakkana sempajangnge nadampengeng dosata Puang Allah Ta'ala, dosa beccuta tanpa istighfar. Jadi namo de to istighfar, namo de to melo dampeng, asal ipegau moi sempajang lima wettue, maka Allah akan mengampuni dosa kita, dosa kecil. Nah, ini jamaah dirahmati oleh Allah. Yang kedua, magai na lima wettu sempajang nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala mi, Bapak Ibu, wedding layaniki wekka lima siesso siwenni. Coba deh. Puang Allah Ta'ala mi wedding layaniki wekka lima siesso siwenni. Rupa tauwe, Pak, silade. Tapi coba gare ibu e. Ibu. Oh, Ibu. Taulle ga layaniwi tamutta wekka lima siesso siwenni? Hah? Coba, Ibu, coba, anggaplah, kita ambil contoh. Yekko ele, Ibu, engka farellau-farellau jokka bolata. Farellau-farellau, peminta-minta kasi. Iya, jokka bolata ku ele, makkettok-kettok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Iya, magaki?" "Tabe, Fuang, 3 hari 3 malam tidak makan." Kayak rumah biasa kasi napa. "Adakah kasi yang bisa kita kasih, Kak?" Tanega, Ibu, ko millau. Kita kasih, Kak? Aga talengi? Aga talengi? Dui ga, berre ga, nanre ga, beppa ga? Agi-agi engka di? Oke. Sisenna, Ibu, tangessoi. Engka si. Engka si. Mage malupu si. Talesi ga? Ibu? Talesi ga ko engka tangesso? Ya, lesi. Alhamdulillah. Mabessa kita jamaah anu masyarakat anu surat. Assara, Ibu, tette 4, engka si makketto-ketto, magi, malupu si. Talesi ga? Ya, lesi, alhamdulillah. Mangaribi, Bu, 2 jam ni, mangaribi engka si. Talesi ga? Talesi. Issa, Ibu, engka si, talesi ga? Wah, mabessa terus. Tette 4, Ibu, tette 4 subuh, de' to masedding, kali makketto-ketto. Talesi ga? De'na talengi. Mungkin, Ibu, mungkin satu hari itu lima kali dia datang, mungkin kita masih layani. Magai, nasaba idi rupa tau punnaiki sifat rahim. Ayasa rahim, maha pengasih, tuli yaleng. Iya, magai nasaba ibayangka to aleta, maga pa ko iya mappakkoro. Maga poko iya kasi takkalana ulle mopa mabbere, makasai berikan. Maga na kira-kira ko iya mappakkoro kasi kada aku iya tu dimellau. Makanya dalam satu hari mungkin boleh kita bantu, kita layani ketika ada orang yang datang ke rumah ta lima kali sehari semalam. Tapi Ibu, bajanna engka si. Talesi ga kira-kira? Dan itu setiap hari datang lima kali, Bu. Mungkin dalam pikiran kita, "Maga na iya tau tuli nayokkai kai. Sama na degaga sirina." Contoh kan, contoh. Iya. Kita tidak mampu melayani, tapi Puang Allah Ta'ala, wekka lima siesso siwenni, natajaki Puang Allah Ta'ala, Pak. Coba bayangkan. Puang Allah Ta'ala mi wedding tajaki wekka lima siesso siwenni untuk memohon, untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jemaah dirahmati Allah. Bahkan sejarahna sempajangnge tania lima tu. Coba gare, wattunna menre Nabitta malai parenta sempajangnge. Pertama siaga? 50. Coba bayangkan. 50, wekka 50 melo Puang Allah Ta'ala siruntu ko idi. Idi tomi cia. Ini jemaah dirahmati oleh Allah. Wekka 50 Puang Allah Ta'ala melo siruntu idi, Bapak Ibu, tapi nonno i Nabitta siruntu i Musa. Nabi Musa, makkeda Nabi Musa, "Ai, enre ko pi mamala disko. Siladeko. Iya, iya lagi ummaku maloppo maneng. Iya, maloppo matanre, tapi de naulle pegaui sempajang dua rakang ini, dua rakang sempajang de naulle pegaui, apalagi ummamu beccu toni, modoko toni." Iya, mega tona dosana. De naulle pegaui ko 50, enre ko pemeng. Akhirnya naiklah Rasulullah bolak-balik sampai lima kali, apa namanya, sampai turun menjadi lima kali sehari semalam. Coba Bapak Ibu. Sejarahna sempajangnge, Puang Allah Ta'ala wekka 50 itu limelo siruntu idi. Akhirnya turun menjadi lima kali. Ini Bapak Ibu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Ibu, jadi sempajang dari bahas ya. Contoh, yakko engka maneng ga otota, Bu? Engka maneng otota? Degaga ni, degaga. Tapi tapoji apa motoki? Tapoji. Ko misalnya, Ibu, loki jokka Juppandang, naloki mangoto, na degaga otota, aga na tapegau? Ibu? Masih oto? Masih oto? Tapi misalnya, Bu, otona bali bolata, loki minrengi. Ya? Loki minrengi otona bali bolata, nasaba loki lokka Juppandang. Masalahna, iyaro bali bolata kebetulan degagai. Akhirnya apa yang terjadi? Mapperlu ladde ni, yala bammi otona. Yala bammi otona, tapi de ifodangngi. Lettu mani, nappai falisungang, nappai podang. Kira-kira maga perasaanna bali bolata, Ibu? Macai ga ya gare? Hah? Macai ga? Magi na macai? Yala otona de ifodangngi. Yala otona de ifodangngi. Macai bali bolata. Pertanyaannya, Ibu, niga malekki mata? Ibu, niga malekki mata? Puang Allah Ta'ala. Niga malekki pakkulle? Puang Allah Ta'ala. Niga malekki aje? Puang Allah Ta'ala. Niga malekki lima? Puang Allah Ta'ala. Tapi yekko ele'i paski moto jama-jamatta langsung yengngerang. Paski moto takko galutta yengngerang, takko daretta yengngerang, yallufai Puang Allah Ta'ala. Akhirna ipake lima narekki Puang Allah Ta'ala, de ifodangngi. Ifake fakkita nawerekki Puang Allah Ta'ala, de ifodangngi Puang Allah Ta'ala. Apa tappa jama-jamatta mi yengngerang, yallupai massempajang subue. Ibu, pertanyaannya, ifake fabberena Puang Allah Ta'ala, de ifodangngi, macai ga Puang Allah Ta'ala? Oh, macai ga Puang Allah Ta'ala? Magi na macai? Nasaba nawerekki kesehatan, nawerekki pakkita, tapi de ifodangngi, tappa ipake bawammi. Ini jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Iyanatu sabana Bapak Ibu, mohon maaf. Mega to makkokkoe sehat jokka galunna, misalnya lettu galunna takko majana sedding. Magai boleh jadi de naparamisi okko punnana yang diberikan kepadanya. Niga punna ye, Puang Allah Ta'ala. Apparamisi ki jolo, mello isi ki jolo ko punnana ye watakkaleta he, nappa tapake. Apa magai? Appanna de tapparamisi, de tammello ising, takko tapake bawammi, jangan sampai yang punya ini marah dan dia bisa berikan apa saja kepada kita. Nalekki lasa ko galutta, nalekki aga ko galutta, ini kan bisa ipamagai. Boleh jadi Allah marah dengan kita. Makanya mello isi ki jolo ko subui. Assempajang-sempajang mukki jolo, je nappa lo galutta. Assempajang-sempajang mukki jolo, nappa lo kadaretta. Assempajang-sempajang mukki jolo, nappa lo kamabbalu, pamagai. Iya, namana Puang Allah Ta'ala. Pabbere namana Puang Allah Ta'ala, he. Melo isiki jolo ko punnana, nappa ipake, pamagai, macai matu. Ini jemaah dirahmati oleh Allah. Yang ketiga, yakko engka bali bolata, engka otona. Melo laddeki minrengi. Tapi makkeda bali bolata, we anu more. Iyatu bola, iyatu otoe majemmong ladde. Majemmong, de topa gaga bensinna. Aga fadangngi. De marigaga more. Taroni wala itu otota, de marigaga, de gaga bensinna, iya palliseki. Akhirna iliseki, ipapennoi, ipaccingi topa, ibissai. Wettunna ifalesu, mapaccing otona, penno topa bensin tangki otona. Kira-kira maga perasaanna bali bolata? Senang. Magi na mario? Nasaba ipancingi otona. Pasti laleng atinna bali bolata, "We, kanja pa bali bolaku, iya." Magai, wettunna nala otoku macarepa, nafalesu mapaccing. Wettunna nala otoku degaga bensinna, napalesu, napapennoi tangkinna otoku. Alhamdulillah, kanja pa bali bola, baja, kolosi minreng, lualessi. Kalamanganna matu iya mereng, lo mopo minreng otoe bali bola? Coba. Lo mopo minreng otoe bali bola, magai, nasaba kanjaki. Pada toni Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya, ko waktu subuh, sebelum tapake pabberena Puang Allah Ta'ala, he. Sebelum tapake pakkita nawerekki, sebelum tapake pappule nawerekki, melo isiki jolo, oh Puang. Tapabbarakkakenka Puang jama-jamakku yessoe Puang, he. Engka mata tawerekka Puang, engka pappule tawerekka Puang, melo isika Puang, meloka pake maggalung, meloka pake maddare, meloka pake mabbalu Puang. Pura melo ising. Kemudian setelah itu kita berangkat kerja, engka wassele'na pole ri jama-jamatta. Ya, engka wasselena pole ri galutta, engka wasselena pole dare'ta, engka wasselena pole ri balu-baluketta, lesuki, de'na aleta mo yangngerang, yangngerang te Puang Allah Ta'ala, ipake massidekka. Engka sesana ipake massidekka, engka sesana ipake mabbere, engka sesana ipake bantui pakkafala Korangnge, engka sesana ipake patama bantui anak TPT apa yang kasih. Pasti makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wih, kanja patakku." Kanja patakku, magai, nasaba wattunna subuh sebelumna pake iyaro warengngi, mello isingi jolo. Pura mello ising, nappai kasi messu napake maggalung, napake maddare, napake mabbalu, sisenna lesui engka wasselena, tannia alena bawang nyameng-nyamengngi, tapi engka to kasi nawerekka, naingngerang matokka, napake massidekka, napake massumbang, napake bantu TPA, baja sangadie, ko engka si mellau, lo walessi, bahkan depa namellau, wale memenni. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, itegere. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, ko napojini, pappojinna Puang Allah Ta'ala pada pappojinna indo'e lao ri ana'na. Iyatu indo'e ko napoji ana'na, depa nello accule-culeng, iyaleng memanni. Depa nello solara, iyalinga memanni ko indo'na mage. Pappojinna indo'e lao ri ana'na, pada-pada Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya ko napojini Puang Allah Ta'ala, Ibu, depa yakkai limatta, depa to mello, naleng memanni Puang Allah Ta'ala mage, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda iya atakku to kanja. Ini jemaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagai tanda syukur kita, Ibu, makanya, ya, sebelum kita gunakan apa yang diberikan Allah, maka mari kita minta izin dulu kepada Allah melalui salat subuh. Pura mati pake ro, tulis si Puang Allah Ta'ala, massempajang loro. Iya. Aga ena massempajang loro, iserahkan si Puang Allah Ta'ala, Puang, Puang. Pura kasi makkareso, Puang, pura majjama, pura mappallau, idi mani, Puang, karena saya hanya berencana, yang menentukan Engkau, ya Allah. Serahkan si Puang Allah Ta'ala. Istirahat ni, pura istirahat, narapi matu asar, to moto si massempajang asar. Alhamdulillah, takko tapatu sika Puang lettu makkokkoe, melo sika mita celle-cellengi, misalna galukku celle-cellengi dare'ku. Ini jamaah dirahmati oleh Allah. Jadi, napagguruki tu agamata, Pak, melalui sholat lima waktu ini, untuk kita tidak terlena dengan pekerjaan dunia. Ya, nasaba magai makkeda metto agamata, yaitu ko lino mujama aja mulellungi, sappai. Aja mulellungi, sappai. Jadi beda tu mallellung sibawa massappa. Yekko mallellung massappa pada-pada ko mallellung manu, massappa manu pada-pada. Coba digare. Yekko massappa manu, yekko nasappa ko ele i, de naruntui tangasso pasi. Kan isappami. Nasappa ko tangassoi, de naruntui, aroi pasi. Istirahat ni jolo. Pada-pada ko massappa lino. Isappai lino ko ele i, depa naruntui, to lesu na jolo. Sempajang loro. Matu pasi. Ya, isappa si matu de runtui. Ai baja pasi. Mari ka isappami. Ini zaman drama. Tapi ko mallellung lino, aja lalo. Magai, pada-pada ko mallellung manu. Coba gare ko mallellung manu. Ibu, pura ki mita tau mallellung manu? Pura ki mita? Iya, pura ka mita, Ibu, luar biasa. Iya, paling mulai. Nalellung manu, na la ilaha illallah, reppa kaca, na leja, ali ri bola, leppo palla besi, na ru. Madarra-darra lena. Terkadang itu naruntu, iro manu naro. Pada-pada ko mallellung lino taipa. Itu ko mallellung lino tau, luar biasa. Pergi pagi, pulang pagi, pergi pagi, pulang pagi. Capu ji agagai, madoko toni, mabolo toni. Na terkadang ko irite akkalinungenna, pada-pada mungkin alena. Pada-pada mungkin alena. Iya, de toji nasugi ladde itu to, na mallellung waramparangnge, Pak. Pada-pada mungkin, idi jaji sempajatta, alena jaji sempajatta, pamake nalellung. Degaga istirahatna, pokokna pergi pagi, pulang pagi, pergi pagi, pulang pagi. Idi kagi sappang. Nasaba iya tu dalle, Ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala pakorangnge, itu rezekimu sudah Allah tentukan. Mo siladdeki lelluki, mo siladdeki sappai, iya ko tannia dalle, ta siladdeki runtui. Siladdeki runtui. Ini zaman tidak mati. Paya pura kejadian, Bapak Ibu, loka ka makkatobba ko Pangkajene, bukan main, belalai. Akke bojoe. Makkatobba Juma ka koro, ya, pura ka makkatobba Juma, nalenni kasi insentif. Pa itu kasi pakkatobbai ko pura ki maccarama ka kasi ampo ya lengki insentif. Oh, farono ni kasi ko kantokku. Mamotoro na lesu, lettu ka na banua malufu ladde ka, leppa ka ko warungnge, pas ka tama ko warungnge, ukoti kantokku, teddengi amplopku. Teddengi amplop, makkeda ka, ai, na tannia tawahang, tannia dalleku ye. Ye, itu gere. Namosi laddekki belana jokka pangkacedde makkatoba, ya, ternyata taddenna ku lalengnge. Jadi, yekko tannia dalleta, Ibu, engka yakkatenni, nanala Puang Allah Taala memang. Pamagai, tannia dalleta. Iya. Jadi, itu dalle itu pura tentu Puang Allah Taala. Iya, rezeki itu sudah Allah tentukan. Yang Allah belum tentukan tempat kita di akhirat. Ya, onrotta ko akhirat ini berapa tentu Puang Allah Taala. Tapi di dunia ini rezeki kita sudah Allah tentukan, tinggal kita mencari. Iya. Tercoba dengan Ibu. Ibu? Wah, Ibu. Dalle agai sappa, mannessa ya dengan manessa. Ibu? Ulangi si, dalle agai sappa, mannessa ya dengan manessa. Manessa. Aga ya sappa na manessa ni? Aga ya sappa na manessa ni? Ini jamaah yang dirahmati. Iya, risappa, de na manessa. De na manessa. Apa ko manessa ni? Aga ya sappa ita jembawan ni. Jamaah yang dirahmati. Yang kedua itu, dalle agai mappagenne, dalle manessa ya de na manessa. Ibu, dalle agai mappagenne, dalle manessa ya de na manessa. Coba dari mutanaya, ke pegawai kue, ke PNS, tanya ke PNS, genna ni gajinna. Genna ni gajitta. De na genna to? Maka de na genna. Nasaba tannia dalle manessa, paggenne dalle de na manessa. Iya tega yaseng dalle de na manessa, ke watakkaleta. Niga mulle jamingi besok kita masih sehat. Niga mulle jamingi baja mulle makkita. Iyena Ibu e sappa e dalle de na manessa. Apa ro manessa e, Puang Allah Taala pura metto napattentu. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, terkadang itu Ibu gajinna PNS e, gajinna rikero manessa e, gajinna cappu mi ko rumah sakit. Cappu mi ko rumah sakit. Magai, nasaba dalle manessa he, de nasappai. Pekko carane sappa dalle de na manessa, dekati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nasaba Puang Allah Ta'ala mi wedding malekki dalle de na manessa. Puang Allah Ta'ala wedding malekki dalle de na manessa. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dari segi memang salat. Yang keempat, ya. Magi nasuroki massempajang Puang Allah Ta'ala? Nasaba ri lalenna to tongeng linota, Ibu, dua mi tajeng. Dua mi tajeng. Aga tajeng, Ibu? Pertama, waktu sempajang. Yang kedua, amatengeng. Jadi sekali lagi, dua mi tu itajeng atau tuo ri lebo'na iya tanae. Aga ero? Pertama, waktu sempajang. Yang kedua, amatengeng. Makanya assempajang memenni sebelum mate. Aja na mate pi nappa meloki massempajang, de na gaga kesempatan. Assempajang memenni sebelum mate ki. Aja na mate pi, pamega to pako kuburu e. Ya. Semua orang dalam kubur itu berteriak. Ya. Gora maneng. Ya, ko de tamateppe jokka dicellengi. Ini jamaah, teriak, magai, narampe Puang Allah Ta'ala kuburangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Rabbana absarna wa sami'na." Tinna baca imatta ko ni Juma'i subuh. Surah As-Sajdah. "Rabbana absarna wa sami'na." Makkeda ero to mate ko lalenna kuburu, "Puang, wita di paccallata. Wa sami'na, wengkalinga toni to ricellai, Puang. Farji'na. Pada Yesu ka ko lino, Puang. Na'mal sholihan, melo na mappegau amala soleh." Teriakan orang dalam kubur, yasma'u sautaha, naengkalinga maneng olokolo'e, illal insan, kecuali manusia. Idi rupa tau de yengkalingai, magai, nala deceng de yengkalingai gorrana to engke ko kuburu'e, apa bennengnge yengkalinga toi gorrana to engke ko kuburu'e, de nagaga tau melo massiara kuburu. Magai, metau maneng. Iya, namappada ji tu elettongnge ko tu kuburu'e, Bu. Iya, sileppo-leppo tu ko tu suara itu ko kuburu'e. Maka de yengkalingai, karena memang Allah berikan kita kemuliaan illal insan, sangadinna rupa tauwe, nasaba magai, yekko nengkalinga toi gorra-gorrana toi ko kuburu'e, oh, majemmeng maneng kuburu'e, degaga melo murusui, magai, metau maneng tau jokka koro, metau, pamagai, niga mo jokka koro, engka yengkalinga je pura makkeda tolong. Ini jamaah yang dirahmati Allah. Illal insan, kecuali manusia, tapi rupa aga sana olokolo'e nengkalinga. Termasuk yaitu asue, Pak, anjing. Kenapa anjing itu mendengar biar kejauhan? Karena diberikan kemuliaan oleh Allah, dia bisa mendengar sampai 40 meter. Engka to makkeda sampai 400 meter. Jadi yaitu aga sana docilinna tu anjingnge, asue itu bisa mendengar sampai 400 meter. Makanya di kuburan jara'e, nangka asu koe mappokka, dia bisa mendengar itu teriakan yang ada di jara'e. Jara'e tempe. Mappokka iyaro asue, ada maknanya, kepadoanna, melo doangi. Oh, Puang, terima kasih banyak, Puang, tapupancaji asu ka. Terima kasih banyak, Puang, tapancaji asu ka, magai ko pole mate-mate ko, degaga paccalla tajekka. Daripada tapancaji rupa tau, karena de wassempajang, magai engka paccalla kuburu tajekka. La ilaha illallah. Coba yang ke Bapak Ibu. Asue lagi matterima kasih. Mohon maaf ini, Bu. Asue lagi matterima kasih, itakko ipancaji moi asu. Magai degaga paccalla tajengi daripada ipancaji rupa taui tapi de nassempajang, magai engka paccalla kuburu tajeng. Jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya assempajang memang ni sebelum mate ki nasaba magai. Yaitu ko pole mate-mate ta, Ibu, harta tak ada lagi gunanya. Ketika jabatan tak ada lagi fungsinya, ketika keluarga tak lagi bersama, maka yang bisa menolong kita adalah salat kita. Makanya perbaiki salatta supaya Allah perbaiki kuburanta. Ajaga salatta supaya nanti dikubur salat lagi yang akan menjagata. Jagai sempajatta ko lino, bara matu ko mateki sempajatta tosi jagaiki, jemaah dirahmati Allah. Yang kedua, teriakan orang dalam kubur, Allah abadikan lagi dalam Al-Quran. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu." Palesuka ko lino, Puang, melo na massidekka. Coba ni gare. Melo na massidekka. Magi na melo massidekka? Oh, egana warang parna salae. Egana warang parna. Makanya Bapak Ibu, mohon maaf. Idi tau megai warang parata, Ibu. Aja nah ko ki bawa lino manyameng-nyamengi, anyameng-nyamengi to ko akhirat. Pasti tasessa aleta matu. Tasessa aleta matu. Penyesalan terbesar orang adalah ketika mati, ketika dalam kubur, karena semua orang menyesal, tidak ada yang tidak menyesal. Sessa maneng alena, oh, lo massidekka karo. Oh, lo kasi wabberang toi ro warang paraku. Oh, lo massumbang tokka ro pamagai. Maloppo bolae. Mattingka bolae, majjijireng oto mega warang parang, tappa pole mate-mate ta degaga nyameng-nyamengi, Pak. Nanyameng-nyamengi, Pak, di monritta. Iya, idi lakkewe, ko mega warang paratta pole mate-mate ta, nanyameng-nyamengi lakke beneta. Pole matu beneta sama cantik mopa, engka pojiwi, botting, nanyameng-nyamengi lakkai barunna beneta. Ita gare. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu warang parangnge, Bu, dua rupa mi, aga cappu. Mega cappu to, cedde cappu to, degaga cappu memang ni. Yang kedua, aga-aga pasalai. Iko tania warang parangnge salaiki, idi salaiwi. Iko tania idi salai, warang parangnge salaiki. Makanya, makkedai agamata, ko ciaki nasalai warang paratta, pancaji kipas angingi ko TPA e. Dena tu nasalaiki warang paratta. Pancaji kipas angingi ko masigi'e, dena nasalaiki warang paratta. Pancaji tehelei ko masigi'e, dena tu nasalaiki warang paratta. Pancaji lampui okko TPA e, misalna engka lampunna kasi mate TPA ta e, de marigaga ifada. Tu mana moga lampunna tu TPA e. Iya ko dena tu iya pammellingangi, insya Allah dena nasalaiki warang paratta. Apa selama mancaji warang parang mopi, harta benda mopi, nasalai moki tu warang paratta. Iya, tette'ki nasalai tu. Ita kadang-kadang yang mabokkoe. Samanna de je gaga marigaga, takko makanre bolae. Cappu agagae. Takko nala gagatta tauwe, natipuki tauwe cappu maneng. Magai, nasaba memang iyaro yang punnaiye, Bu, yang kita miliki itu bukan milik kita, tapi itu titipanna Puang Allah Ta'ala. Taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Yekko melo inala taro-tarona Puang Allah Ta'ala, de gaga wedding halangiwi. Makanya sebelum nalai agaganna Puang Allah Ta'ala, pancaji anutta sitongeng-tongenna. Pancaji anutta, pekko carana? Tapancaji sidekkai, tapancaji sumbangangi, tabantui padatta rupa tau, tabantui pakkafala korangnge, anak yatimme, fakir miskingnge, insya Allah mancaji anutta di sitongeng-tongenna. Selama mancaji tabungan mopi, mancaji warang-parang mopi, mancaji oto mopi, mancaji bola mopi, berarti engka mopa laleng nala agaganna Puang Allah Ta'ala. Nasaba bolata, Ibu, anunna Puang Allah Ta'ala. Otota, anunna Puang Allah Ta'ala. Warang-paratta, anunna Puang Allah Ta'ala. Iye tega pale anutta? Iye tega pale anutta? Dua mi. Yanre, yassidekka. Iye anutta, iyo ripakewe, Bu. Napole matu sape-sapena yabbiasi. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi degaga anutta, iya mi rupa yassidekkangngi anutta. Appanna matu tassidekkangngi, tassumbangngi, tabberangngi, tabantu padatta rupa tau, maka itulah milik kita semuanya. Selain daripada itu tidak ada milik kita. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya, Ibu, pancajiwi saba sininna tappunnaiye, bara wedding matu patamaki suruga. Iya. Idi kasi to degaga waramparangnge, watakkalemi. Iyana watakkaleta tapake matu, patamaki suruga. Iya. Tapake makkareso untuk linota, tapake toi makkareso untuk akhirata. Iyaro engkai waramparanna, tapake waramparatta untuk bantuki tama suruga. Iya. Coba gare Ibu, gare tanai. Ibu. Oh, Ibu. Tega tapoji, Bu, sogi ko lino, yarega sogi ko akhera? Ibu? Tega tapoji, sogi ko lino, yarega sogi ko akhera? Tapoji mana di? Sogi to ko lino, sogi to ko akhera. Di, Bu? Sogi ko lino, sogi to ko akhera. Cocok nih? Oke, sekarang. Iya, ko lalo celengangnge ko yolota, Ibu, na tellung rupa duita. 100, 50, 5000. Iya, tega tateppang? Ibu? Iya, tega tateppang, 100 e harga 5000. 5000. Pekko carana loki sogi ko akhera ko 5000 ni? Na iya tu 5000 e, tama lagi ko WC de nagenna. Pamagai, ko jumpandang Ibu, ko tama ki WC we, de nagenna ko 5000 mi. Pamagai, aga, 4000 jambang, 3000 teme. Na iya ko jambaki pasti teme tokki. Berarti 7000, Pak. Na loki sogi ko akhera 5000 mi. Ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba deh, tapi pikir Ibu. Siaga ellinna bolata, Ibu? Coba gare, paling sedikit harganya rumahta sekarang berapa? 150 juta. Siaga ni tama sumbangatta ko masigi? Engka ga 50 juta? Coba, Ibu. Kalau to keji sogi ko akhera, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man bana Allahu masjidan baina Allah baiti fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigie, nigi-nigi tau bantu pembangunanna masigie, ibangun toi matu istana ko suruga. Makanya ko meloki sogi ko lino, usahakan pappada-pada toi rekeng ko lino sibawa ko akhera. Ko de to le pappada-padai, seperduana. 150 juta ellinna bolata, mustinna 50 juta paling sedikit tama sumbangatta ko masigi. Palo toki sogi ko akhera. Ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otota siaga ellinna? 200 juta. Pura moga tapake mantare majelis taklim lo mamiraje. Iya. Ini jamaah yang dirahmati. Jadi, ini tu Ibu, ko punnaiki oto, bali bolata degaga, otota de degaga, yera-yera ye, bali bolata ye, bali bola. Mulai kalau mamiraje, masigi aga tu, koroto he, wedding ipake he. Pamagai, wedding toki je, engka, ko narata ko akhera, aja na ko bali no, nyameng-nyameng ipa. Ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, usahakan sogi ko lino, sogi to ko akhera. Ko de palle tolle sogi e ko lino, taroni kasiasiki ko lino, yang penting sogi ko akhera. Daripada sogi ko lino, kasiasi ko akhera. Lebih baik kita sengsara di dunia, yang penting kita bahagia di akhirat, daripada kita bahagia di dunia, sengsara di akhirat. Magai, ye ko lino, Pak, 60 tahun, 70 tahun kita nikmati. Menre 80 tahun, ai dena yulle. Sementara, hanya sampai 60, hanya sampai 60 tahun, 70 tahun. Tapi ko akhera, Ibu, selama-lamanya. Mannennungeng. Coba deh. Selama-lamanya. Bahkan mappammula neneta Nabi Adam, lettu iyaro mate essoe, engka mopi ko kuburu'e. Dan itu sudah berapa tahun? Siaga taung kira-kira ero? Tanaro. Na iya ko lino he, 60 tahun mateni, 70 tahun mateni. Paling 70 tahun kita nikmati hartata, Ibu. Setelah itu meninggal, selesai. Tapi ko kuburu'e, mannennungeng. Niga kira-kira kulle bilang iyaro mappammula neneta Nabi Adam sampai orang yang meninggal hari ini. Saya pernah cek di, apa, di Google, Bapak Ibu. Itu jaraknya antara Nabi Adam ke Nabi selanjutnya itu kurang lebih 1000 tahun. Ada yang lebih, ada yang kurang, tapi kita rata-ratakan saja 1000 tahun. Nah, siaga Nabi, Bu? Siaga Nabi? 25 ni? 25 Nabi. Mappammula neneta Nabi Adam sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 25 Nabi, berarti 25.000 tahun. 25.000 tahun mappammula wettunna jaji Nabitta. Ibu, oh, Ibu, tanggal siaga na jaji Nabitta? Tanggal siaga Nabitta? 571 Masehi. Makkokkoe siaga ni? Siaga ni Masehi makkokkoe? Oh, oh. 1447 Hijriah. Berarti kurang lebih 1000. Berarti mappammula Nabitta Muhammad sampai sekarang ditambah lagi 1000 tahun. Berarti 26.000 tahun engka mopi ko lalenna kuburu'e. Siapa kira-kira yang bisa hidup sampai 26.000 tahun? Nah, iya umurta ini 100 mi taung paling matanre, engka mato lebih tapi. Makanya itu ibu, mappammula neneta, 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 engka mopi ko kuburu'e. Nanyameng-nyamengi ro aga pura nakkaresoi ko lino. Makanya, iko engka tau mate na makura decenna, mega dosana, icella matteru, icella matteru, berapa tahun tidak ada yang tahu. Puang Allah Ta'ala mamissengi. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya, pancaji memanni waramparatta deceng, amala supaya weddikki matu nabantu ku akhirat. Iyanatu sebenarnya Nabitta, "Al-qabru zulmatun," yaitu kuburu'e mapettang. Yaumal qiyamah, hari kiamat, zulmatun, mapettang. Siratal mustaqim, jembatan siratal mustaqim, zulmatun, mapettang. Maka sinarilah, berikanlah cahaya kuburmu dengan sholat dan sedekah. Paccahayai, paccahayai matu kuburu'mu nasaba sempajang nennia passidekka. Sehingga makkeda gurutta, yekko meloko macakka-cakka kuburu'mu, allingengngi lampu masigi'e. Allingang lampu masigi'e, allingang lampu TPA e, Pak, supaya mapaccingi. Sebenarnya itu hanya balaghah. Apa itu, persamaan. Bettuanna ero, sidekkamu pakanjaki. Iya. Yaumul qiyamah mapettang, maka sinarilah dengan salat dan sedekah. Jembatan Siratal Mustaqim mapettang, yaitu jembatan Siratal Mustaqim, Bapak Ibu, 500 taung mallaleng rata, 500 mallaleng tuppu, naik tebing, dan 500 tahun perjalanan turun. Bayangkan, 1500 taung lampena yero jembatan Siratal Mustaqim mallaleng mapettang. Iya, iya lagi lettu masigi surga ko mapettang, ini kan melo juga massempajang ko mapettang. Apalagi jembatan Siratal Mustaqim, dan di bawah itu adalah neraka Jahannam. Makanya kapan-kapan kita jatuh, maka terjatuhlah kita ke neraka Jahannam. Sehingga makkeda agamata, sinarilah, berikanlah cahaya jembatan Siratal Mustaqim dengan salat dan sedekah. Jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka oleh karena itu, apa yang kita miliki dalam hidup ini, mari kita gunakan untuk kebahagiaan kita di akhirat. Termasuk ini berkeluarga, pancaji beneta sibawaki matu ku suruga. Pancaji beneta asbab untuk patamaki suruga. Aja na gara-gara beneta, Pak, nacallaki Fuang Allah Ta'ala. Bettuanna, isuro massempajang, isuro tutu aure'na, isuro jampangi parentana Fuang Allah Ta'ala. Anak-anakta, Pak, luar biasa. Ya, saya sering sampaikan, mega wita makkokkoe to matoa he, naceri anakna, nanoko anakna, bahkan nagasa anakna yekko makuttu massempajang. Ya kan? Yekko makuttu massikola, nagasa anakna, makuttu massikola. Tapi jarang to matoa nagasa anakna, naceri anakna yekko makuttu massempajang. Iya mega makkokkoe, yekko makuttu makkareso, makuttu mappallaung, makuttu massikola, nagasa anakna, naceri anakna. Tapi jarang orang tua naceri anakna, nagasa anakna yekko makuttu massempajang. Yang kedua, rata-rata orang tua nateddu maneng anakna ku ele'i, tapi nateddui massikola. Na, oto no, na, oto no. Terlambat no massikola, oto no, na. Tapi jarang orang tua nateddu anakna ku ele'i, na, oto no, na, bassubu ni teko masigi. Ini Bapak Ibu kekurangan kita. Mungkin kita gampang sering membangunkan anakta, tapi teddui massikola. De nengka teddui massempajang. Kira-kira Ibu, iye tega pasalamaki, matanre sikolana anakta, ya gara iyaro maccae makkapala Al-Quran. Yang menghafal Al-Quran atau yang tinggi sekolahnya. Ya kan, mega makkokkoe Bapak Ibu, nabangga-banggakan anakna. Ya, engka pura ngaruntu ya ko Sidrap, boy, mabbusa-busa timunna poji. Ustaz, polisi anak, tentara anak, mabbusa-busa timunna. Maka dengan massempajang moga. Pokoknya massempajang hati-hati ki, nacallaki Puang Allah Ta'ala. Artinya apa, Bapak Ibu? De marigaga matanre sikolana anakta, de marigaga polisi anakta, tapi polisi yang jagai sempajanna. Tentara yang jagai sempajanna. Pegawai yang jagai sempajanna. Nasaba magi, Bu, ya boleh sempajang rugi loppuki, pole mate-mateta, tanggung jawab tamaneng anakta. Sehingga makkeda agamata, ko de taulle paggurui, alengngi TPA e, kayak TPA tahe. Alhamdulillah, siap menerima murid, siap menerima apa saja pokokna. Tapatama anakta ko he, yang penting mengerti ki. Aga bettuanna mengerti, itu kasi gurunna tania batu nanre. Nanre mato nanre, bettuanna kasi. Ya, eko ifatama ko agamae, dena gratis. Kami nggak makkokkoe. Agama naseng ustaz, gratis, gratis. Macok itu gratis. Ya, makkokkoe, dega gratis. Ya, bettuanna reki wattutta sappa paddissengeng, iwaja mato. Makanya ko ipatama anata ya, mesti ada juga pembayaran insentif namanya, Pak, magai. Nasaba melo to iya pagguruang iyaro purae iya gurui. Na iyaro wattutta pagguru makkamaja toki. Nah, ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tapi ko ikhlas ki, Bu, ya. Ikhlas ki, maka insya Allah akan tambahkan. Man jaa bil hasanah falahu asyru amthaliha. Seddi mabberang nawala Puang Allah Ta'ala 10. Ini Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Saya kira demikian Bapak Ibu, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua, terutama lao ri TPA ta iye, mudah-mudahan selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ke depannya nanti lebih sukses, lebih berhasil, dan insya Allah anak-anak yang sudah tamat di sini bisa mendapatkan kemuliaan dan bisa kembali memberikan manfaat kepada tempat kita ini, TPA ini. Amin ya rabbal alamin. Mari kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina waladdallin. Amin. Demikian, terima kasih atas perhatian Bapak Ibu. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wassa'adah, wa ridho wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.